Thằng chó nó xui công ty là cái bà Khanh ấy là Tiếp tục sáng nay, tòa lại đến lô ông Nguyễn Trọng Ngọc thẩm định. Cô Khánh nói lại từ đầu và đề nghị không là được. Hả? Đảng và nhà nước đưa mình vô đây năm bao nhiêu nhỉ? Đây đúng là từ lúc mà Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk từ cái đời Y Ngông ấy, block ủy ban đến giờ cơ, tao vào từ cái đời đó cơ. Chứ không phải bây giờ đâu. Đưa vào theo chủ trương của Đảng và nhà nước không ấy? Đảng, nhà nước là các cháu phải giữ đất và các cháu bảo vệ đất, đem ra ngoài làm bờ lô kìa kìa, vào phôn rô. Bây giờ ăn trắng ở trên rồi đòi cướp của dân. Đuổi về đâu? Thế bọn phát xít Nhật, tôi trở lại lịch sử như bọn phát xít Nhật đấy, nhổ lúa đi trồng rau, Bác Hồ bảo, coi như chúng ta quyền được sống, phải có ăn. Phá kho thóc của Nhật đó. Bác Hồ nói bài học lịch sử xương máu đó. Bác Hồ bảo đấy. Ai có súng thì cầm súng, ai có dao cầm dao, ai có mác thì cầm mác. Bây giờ thích làm, nói thật ấy. Đưa vào năm 76 đến giờ là ăn trắng mặc trơn ở đây lấy lại đất hả? Giờ đi bạn. Tôi đi chiến dịch trồng mới mà. Miếng con sâu còn to hơn miếng khoai lang. Bán cổ phần cho một cái thằng ở đâu đâu giờ đi kiện dân. 18 tuổi, bây giờ gần 70 tuổi rồi. Có mấy sào lô mà nay đẻ, mai đẻ. Lúc đầu nói thì hay lắm, bây giờ các cháu là vào đây là các cháu phải giữ đất cho quốc gia, rồi các cháu phải làm ăn, các cháu yên tâm rồi phải đào giếng. Nói như thật ý. Thế cái thằng Thụ đâu rồi, nó bảo là hôm họp ở xã nó bảo bà con yên tâm đi, 49 của bà con không ai động đến. Nhưng mà xuống tòa án nó lại lèo lưỡi, lại kiểu khác. Đấy, hôm hứa đấy, có bà Ngô Thị Minh Trinh đấy. Họp ở xã, ông Hưng làm chủ tịch cái hội xã cũ kìa. Tôi cũng dự ở trên đó đó. Hẹn dân ra để thẩm định vườn cây mà chính quyền không có. Công ty thì ủy quyền cho một ông bảo vệ. Giám đốc không có. Chúng tôi mới làm việc. Vì chữ ký ở trong sổ là của ông Thái chứ không phải của thằng Phúc. Tôi không biết thằng Phúc là thằng nào. Chưa bao giờ tôi ngồi vào bàn đàm phán với thằng Phúc. Là chúng tôi mua cái này của dân và chúng tôi giao lại cho dân làm. Lúc đó tôi mới biết thằng Phúc. Các bà con phải nắm được như vậy. Khi chủ vườn cây và người sử dụng vườn cây phải ngồi bàn đàm phán. Chứ không phải là cứ thích là các ông là đấy, bao nhiêu vụ là toàn những các ông là làm sai pháp luật hết. Giờ các ông thích giết dân thì dân không thể để như thế được. Còn đấy tôi là nó cũng gọi xuống tòa, nó chuẩn bị đấy thì thu lô cứ làm mà thu. Không còn miếng ăn rồi thì dồn chúng tôi vào đường chết thì rồi là chết thôi. Không giữ được đói là chết. Đường nào cũng chết. Đường nào cũng chết. Không, nếu nó lấy mất lô là cũng chết đói rồi, con lại đi ăn cướp à? Con cháu chúng tôi đi ăn cướp à? Rồi lại vi phạm pháp luật à? Giờ cứ người nào sợ không nói. Thì mẹ cái thằng chó kia nó về nó báo cái thằng Thụ là tớ lăm mồm thì thu lô của bà. Thằng chó rồi đó. Chó săn đấy, chó săn cho thằng Thụ, nhưng mà thằng đi săn rồi nó cũng ăn thịt chó. Vì nó không sử dụng, nó quay súng nó bắn chết luôn. Tôi nói thật các bà như vậy. Thằng đi săn cuối cùng nó ăn thịt chó thôi. Còn mày về mày lẹo lưỡi, mày đá lưỡi mà biết chúng nó thì cho mày đá cho chán. Chứ tao chẳng có làm cái gì phạm pháp luật. Tao bảo vệ quyền lợi của dân. Còn mày cứ đến mày lươn lẹo, mày bóp đít nó thì đấy là việc của mày. Muốn quay, muốn gì thì quay, tao không ăn cướp, không ăn trộm, không ăn cắp, không giết người. Tao chả sợ cái gì. Thằng to thì năm phát, mà thằng nhỏ thì một phát. Không, mà cuối cùng đừng ấy. Tớ hả, xuống lô nhà tớ nếu mà thò dao vào chặt thì tớ kể cả chết ở dưới lô tớ cũng chém một thằng. Cuối cùng nó phải văn nữa chứ. Thế giờ cứ chặt xem nào. Thì mới là chuyện trung ương mới vào cuộc. Ê, giống như Đặng Văn Hiến á, cho ba thằng đi, đúng không? Thì mẹ tớ chôn hết cái tuổi xuân ở cái Đắk Lắk này rồi. Từ cái ngày là công ty quốc doanh nông nghiệp cơ, mà tớ làm việc với thằng Thái, tớ không làm việc với cái tụi thằng Nói bà con nghe này. Cái đất ở đấy á, thì từ năm 1998 là ta đã bỏ tiền mặt ra mua phần 49 giá trị vườn cây trên đất. Theo nghị định 118 thì là đất mà đã bỏ tiền ra mua mà giá trị cây trên đất á, thì phải bàn giao về địa phương. Mà trong cái cổ phần hóa mới đấy là theo quyết định của thanh tra số 42 thì hẳn quyết định thanh tra, thanh tra tỉnh Đắk Lắk là có kết luận rằng là công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi là cổ phần hóa chưa hoàn thành. Hiểu chưa? Trong kết luận thanh tra tỉnh chứ không phải là kết luận của ai đâu. Cổ phần hóa chưa hoàn thành. Mà chưa hoàn thành mà tỉnh đã cấp giấy quyền, giấy phép kinh doanh. Thì cái giấy phép kinh doanh đó có đúng hay sai thì thanh tra biết đấy. Đắk Lắk nhiều cái tài lắm. Bệnh viện tỉnh Đắk Lắk thì, bệnh viện vùng thì đi vô hoạt động 8 năm thì dư mới cấp giấy phép sử dụng. Cái cấp giấy phép kinh doanh. Mà còn công ty cà phê Thắng Lợi thì 8 năm rồi. Mà cấp giấy phép kinh doanh rồi thì dư lại cổ phần hóa chưa hoàn thành. Công nhận Đắk Lắk nhiều cái giỏi. Mà cái này không đủ cổ phần hóa vì quyền lợi của dân mà. Làm sao cổ phần hóa được? Cổ phần hóa thì không đưa phần 49 giá trị vườn cây trên đất của 100% vốn nhà nước mới cổ phần hóa được. Nói cho bà con biết rõ là 100% cái vốn này của nhà nước thì mới cổ phần hóa được. Còn 49% của ta sổ đăng ký ông Thái ta vẫn đang giữ. Tòa có xuống điều tra cái vụ đó không? Không, vẫn còn không điều tra. Ừ, là bây giờ phải như thế nào mà tại sao như thế này và làm sao dân lại ra đứng? Nó phải có cái nguyên nhân của nó, chứ còn nếu mà các ông làm đúng thì không bao giờ dân nói. Làm đúng thì không bao giờ dân nói. Năm mươi mấy năm trời ở đây chưa bao giờ bị một cái bản kiểm điểm nào lên công ty hết. Nhưng mà dồn đến đường cùng thì con thỏ nó cũng phải cắn lại. Nói cho các ông mới biết như vậy chứ không đừng nói chó nữa, mà thỏ nó cũng cắn lại thôi. Kết luận của thanh tra thì không đưa 85 tỷ vô rồi, nó kêu 85 tỷ không đưa vô cổ phần hóa. 85 tỷ đó sai phạm không đưa vô cổ phần hóa thì đưa vào đâu? Vẫn đứng ở trên vườn cây. Hôm ấy thằng Phúc, hôm mà mời ta lên công ty họp với thằng Phúc. Thằng Phúc nó có nói thế này này: "Ai có tiền thì người mua", là hôm ấy bà Chanh bà lôi tôi về chứ không tôi hỏi thế biên bản đã đưa ra họp của bà Chanh là có công nhân không đồng ý mua hay không? Các ông có một cái biên bản nào không? Đó. Nếu mà chúng tôi bảo chúng tôi không đủ điều kiện mua, các ông bán cho ai thì bán. Nhưng các ông đã họp dân chưa? Chưa. Nhưng mà hôm ấy bà Chanh bà lôi cổ tôi về, bảo thằng này ngu lắm, thôi đi về bà con. Đó, hôm ấy đó. Hỏng hết cái nghèo rồi. Đó. Thằng này, bà Chanh ấy, bà bảo là thằng này ngu lắm, đừng có nghe nữa bà con. Thế thì lại bảo ai có tiền người mua, nếu có một cái biên bản cụ thể với người dân là ngồi vào bàn đàm phán giữa người. Thôi được rồi, bà con không cần ai trộm thì ra mà. Vì tòa không có ai cả đâu, họ hoàn thôi. Chính quyền địa phương không có, công ty không có. Tòa thì được thư ký với thẩm phán. Rồi, kết thúc tại đây. Các ông làm pháp luật, các ông phải đặt được như thế. Thằng là thư ký bây giờ. Đây, mọi người nhìn xem. Đây. Lộng quyền là cưỡng chế này. Không hề có biết hiện trạng như thế nào. Nhà của chủ thì không hề mua bán gì hết. Bây giờ cứ đưa đơn lên là muốn làm gì thì làm. Rõ ràng các người biết rõ ràng là không phải là đất của ai, mà tôi là các người, tôi quyền tự ký, các người ký. Để cho nó giá trị mà biển không, nó tại sao lại Gia Lai? Ủa, mua nhà tại sao? Người mua đâu? Người mua đâu? Tới đây. Có tiền người ta đi làm. Tôi nói rồi, đây nè, con cháu tôi đây nè, ngon giết đi, nhà người ta ở, mua này là lại làm sao? Không, đừng có nói đã đi nữa, giết đi, con cháu nhà tôi đây này, giết đi, giết đi, hả, giết đi, giết đi. Mọi người bình tĩnh, mọi người bình tĩnh. Đây, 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 đây. Xem nè, mọi người xem nè, cách làm việc của nhà nước nè. Đây, cách làm việc. Đây. Đây, cách làm việc của Trảng Bom Đồng Nai. Cán bộ đây, cán bộ của Trảng Bom Đồng Nai đây. Đây, cán bộ Trảng Bom Đồng Nai. Đây. Không. Cướp đất của dân. Đây, ăn cướp đất của dân này. Mọi người xem này, chính quyền.